Күн күндү истечилер бит, уанна көрөчүлөр бит, бучаска тетим сахара жетигер ычытылыга берин сагалыбыт, бүгүнгү бериге биги ого сыңалаңын лагырдыр тустарынан кепсетек бит. Итен бүтүн арасыдагы андойду тагы оголорго налак бу ситихиле кый көтөрлөк келбит ылжыттар бит келектер. Итен family бу film today ден бу эдер жекергенге ычакка аналак бу сайт тухунан эми ылдыттар бит келектере үс түхмөктө кепсети болууга бастыгы кепсети бит бу ого сыңалаңга лагырдар тустарынан кепсетиях бетсеп. Ол курдук республикадагы ого сыңалаңын терьер чепдегидер ресурсуна кийин методисттери бүгүн биги студия бит ылдыттыктара Ульяна Никифоровна Чупрова өтөгүнөн Уанна Вера Егоровна Жаркотова. Но мною бу ымын маңнайгы күнүттен сагалан бу ого сыңалаңын лагырдарга суруту бара турар. Жети битти. Билген оттон үгүстөрү бүттөр, то чеппер даганы бүтөнөр, оттон сыңалаң арас кабанына бу сакабыт сиргер 500-тен такса ого лагырдара ахыллан же үлөлөрү белемнене туралар. Кайда кайыскала кандык лагырдар бар болуктары? Боларын курдук биги сыл сагалыныгыттан ол эбетер олуньойга осой бирекес таккыбыта Роспотребыгытта быйыл үлелер лагырдар заявленияларын бирилери. Бүгүнгө тетелибдин курдук 500-тен такка лагыр заявленитин толору бирен олорор. Биги буланырбыттан былырыңгы тахымтан ары элбак болун курдук. Ол курдук палаташны лагыр бетер эбилли бар. Былырын 10 агы сагылып болдуганы быйыл 32 заявление кире хатар. Үлі лағырдыры 39 бұлдырын мүйіндік әті, онына күннәғі ұсколы плашақытыр ағылыр лағырдыр бұд 115 күрдік, оны тағынан қонуқтақ зағырыны ден аттыр лағыр бұдығыр бұйыл әме әбілі бар. Бұлдырын 39 болағына білеген бұлан бұғытынан түрдің сәтті іспеге керен тұрар. Біхеге қайынсықабы барыта чөпчуланан тұрар, үппіт қатчыбыт, осы терәһин вопростары ол курдук республиканская комиссия мусустар алты күннәге быһарытынан касого согуру барыктагы республика тасаттыгар касого манна сыньяныктагы онна каннык лагырда барылган ахыллык тактырын туһунан биркестер бит оны методический көмөлөр таккан туралар. Ото бу манна лагырга эти суруттарга төлөбүрдө онотон бу төлөбүрө хоо субсидированный деген эме манык чөйдүк бартанардан тырылган турар болла ди. Ну бу чепчетиле өттүгөрдө дей каду эддетин осуна кайда хуруттар. Тоо кем билеген быйылгы хуруттары эме туга механизм дей кады. Улар ийде билим болна госуслуга деген портал личный кабинет кирен төрөппү суруттар. Ити тугунан өсө Вера Егоровна кепсеге. Манна төлөбүрдө кунна токтак деген коммерческий путевка вопроди. Былдырын колобура 2 сулустата кишбек деген бар эти. Онан наха туханбыттара 15 биги конукта лагырдар бут тыгынча сүз курдук. Путевканы тылабыттара этинде колобура бүгүн бир гана төттүрү түрөтө. Билеген оттон ол пандемия кемегер көмөк курдук эти санаторийдерге лагырдарга. Билеген бул ол токтото быйылгыттан. А так биги биле путевкалар бут лагырдарга колору сосновый бор болдунда. Барта башка онна республика тасеттүгөр барар. Краснодарский крайга, онна Приморскайга барар путевка бут эми башка. Онтон проеха сорого төлөнөр. Сорогон төрөппүт уюндар. Ол гана менен төһөк алдынан субсидированный билети булгатыйбыт. Ону таһандан былырыңгыттан федеральный программа үлөлөн эми котулустар, арктический улустарга эми толору проеха кийинтен олорор улустардын кийинеттен сагалаан анара бара сирдерге төттүрү төлөнөр ондо путевкалар эми башка деген программа бар. Сөөп ото Вера Егоровна бу суруту ну өсө чөпчулайм берекка госуслугандан быйыл саңа эрдебил кидде бары көрүң лагырдарга суруту эки көрүңүнөн ыдылар төрөппүттөр лагырга бээдигер келени туттарыктарын сөөп документтарын заявление беректерин сөп. Онна иккис көрүңө госуслуги сайтын өңө суруттаралар бээлерин сайтка кирелер личный кабинеттерге онно услуга отдых детей на каникулах тем бар. Ону баттаанар толороннор кандык лагырга барыктарын багар оголорун ыдыктарын багараларынан ыталар онно бары лагырдар республикага бар лагыр бар да бар.
Ото билигин окулу бары хүрүннен терапевт оготун канглаарга бири хатыры. Отон биле нучылы така хамай лох спростах де идде биллех биле жон бары лох оголурын киллер хатыр. Отон билигин бие хабу гаряши линия гариендер бары мия сосновый бор. Хамай хайлар интерьер гейлер он энергетик лагерди, оно барта бюджетный, биене мистер барта бюджетный болалар, оно путевка бы тангара тох свого олоругар, свого кати лахтар на олоругар перелибите, онна орду бут путевкалар барта улустаранан корат тох корака барта кар терелибите. То есть батча калярден уже билден турар. Ымыйын магнаге күнүттөн суруту хагаланна дейдет, каангыдлы бу суруту кириптенектаг. Толордылы. Толордылы, да? Билген да хуруттара туралар, календер терапевттер мекен туралар. Күн бүгін қолыбыр ханыңғыл ағырдарғы хуруттарықтарын сөбей? Билген, осын сосновый бор гене ите тілібет энергетик, сосновый бор бетін базы тігар ите толан туралар. Ведь мы хруту барар, хеп. Олгнан баран тухтика. Билиен урокет тур бунда били аскола баралдар это валлади. Холовра мистетигер, холовра ша, холовра кангаласка, усайбо булус булуска дип кудусеп. Атон биетин телтетигер или лагарга хеп. Билиен бул эти госуслуга дин ханга көрүн. Олгнан баран олакылуа поллана тиектерин сеп. То аскола бетер управление образования. Антон корати хигер билиен тур эти биес сүрүн загородные лагеря, спутник, бинга, реднищок, радуга, календаршвили, улейлер. Это не было управление образованием, бакураттар, комьяллар боллагади. Сеп, оно таханан улустарга, бар это мюхконукта лагеря, улейлер. Онна был мин спорт, сюгедик улейлер. Агас лагерин кине конукта лагер ахаралар. Это билен туретик не белен. Ага, кайс калар не спортивный был алдар. Ото ти уле лагера дити бити, уле лагергар канде кайдах лагердар аралнлар. Уле лагерин дити илар бака биене основном тухтия. Кабе келин сулдарга ирдебин хардете. Колора ого кастяс уле яктага. Оно тахана камнаста полухта. Урпонда колора этергал бартер диокудук оттабут ого отолар. Оғырсулар деу күрдіп олағаде, оңдық бол бәкі білін қабына сөйлені өқтәр. Ирде біл бұғытынан сәр, тұрдовай кодекс бұғытынан, ол еген үлетер кейі, оғану қамнастыр болы, аны алын кәмейінен күкірі болу өқтәр. Оты хүбәттен тақы болу өқтәр болағаде. Есіндегінен қолуыра тәрияшіге бүйреттінен ұстықтар балар. Олғынан барам бейл ағырдар бұд, бұ сүйістен таққа агропрофилированный эсколар балар де. Бетелер хім бір үлелейлер, күніскөді болар, қанысқалара үлегені болар, оғырық күлелейлер. Оны тағынан тек қоты шөбе бір қанысқаға текі қолуыра мұнна үлінек күді болын отыл ағырдыра балар, момаға. Отты толлар оғыны, үстіз оны бұға. Оны тұқы әме сүйі көрер қолуыра. Тоқтар ме балдар, қолыра агропрофилированный аяғы сөйлеп, онды көндірілер. Оны білден тұр благоустройство. Нәйленен тұп сарыйды, қайынсқалақ. Оны білден тұр әті сынтыр, зәйінтісті доғырдығылар. Оны бұйыл беге үлі сұла боларын бұйытынан приказ тағарды бұд. Үлі лағырдарын оғы тоқтығы тұрдығы бірігәділер тұстарынан, балығынне. Оны маңны мен тағылан текпіннады бұ федеральный тағымыңа маңны ұлаққан нормативный документ соқ. Инен ұстықтарда бігі-бігі дейтті внутеріне приказандан министерство кенден бігірі кәтті бет. Оны олар болына лағыр болбаққа білі тұқ малы затыратына еден. Кірі қымталақ көрімге керен. Зайын тас көрдің. Оны тұғы тәрі екті әкпет. Онтон же бұ арты көрдің бұ арысы тағы лағырдарға. Бұ бараларғар қайда қардеттен сұрыттар алдырды, әлбәқ лағырдар балдар де мұрағайын. Республика тағығар бар лағырдарға білеген сұрыту барыда АИС путевка дейінден барарап, автоматизированы информационный система дейін. То есть сайт нөне бардың заявканы лалар, онына оғылар бәлірі керенлер, регистрацияланын онылар, нағырадыларын бардың онына оғалылар. Оны ол нағырадылынан көрінір, ол туғылықтарын сөп. Сменаға путевкалықтарын сөп. Антон же путевкал бұттарын көріне, бі барыларын мұнян организациядың бейін ғырып ұтушы
то билеты лавыт, оларын лавыт, сопровождающий был лавыт. Сөйп күнді истеетчілер бит, онны көрөтчілер бит, өз көтіне хеге бұ лағыр тематығыр иті лағы болақытына білген әрейін, 32-11-616, 32-00-616 нөмірдерге. Отын ас үйел өттігерді санитарына эпидемиологиске өттінен беребеткеме күсті ақтық барыр болу бұл күнеді олар ағыр ағылықтарғыр. Белгин оттын бастыгынан лағып терілер бола, кене пакет документаптен Роспотребка түйер. Итіне білден тұрар пеші бұлы бастыгынан көрілер. Менюлара, қастығықтақтара, қанды қағы бұғын күнне меню болын сөп, сүлбе бір күнне ақ болын сөп, оны барытын бегер кетеділер. Оны тоқта сөбілен қалдыр. Аны бұл бұны бігеге ете асқа ұрықс үйіз тауған бес оқуы бір оқуы болығына білеген болына өте бүтір дәті. Тоғаден біле сыны үрді тұрар, 16 ғылттан қамына баққа тұр бұты. Антон бұл ете әбі көріліне, өп көрілі демін бата просто туға бірді стоймас. Бір суққа көрілер нормата әлбәті. Әнігіне өте бес бұрған көрдік үрдәті, бес үстен таққа болар. Оның болығына толыру қатшиы, ағынан қатшиы деген бастығынан ердебілге тұрар. Оны білден тұра паставшиктар, қаяндағыны ердебілі аспыт, лицензиялар, жондар болақтақтар. Оны тұн ұлыстар үлелілер, білелілер, етіндеме үлі барар. Бігеқа істәйтшілер біт күтті халлар, келінері ағасып елге тағары біт, наушниктар кетін кәтәрінде. Алло, істе біт, дыраба, ұйтыгын. Алло. Алло, здраво, Грун. Здраво, Ити. Ити, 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 Қатулыс боллағына ұлыс кейнетті. Үлен ұлыстан әрі ебіт. Беге ұрақ бағай олар ұбыт. Жөп, аға, әті негенде, егілдер? Үйді өтім, аға. Беге құлы бұра ұрақ бағай ұлыс кейнеттен олар ұбыт. Оны бұлда беге бәбіт тіремді біздіктен қуараққа барап бұ бұдан түрген. Тоғын нүктілін мәтей қаянды ұлыс кейнеттенады. Жөп. Ики сейті неменістеген беке беке қаде, айын сырғы тұғынан болу басын. Өте өнінен, ойбан тұран тайып, екі вопрос тағын басы көтінен. Кембелі жұнырдық жұнға еті пешенер, жұнырға үлгота қаны қарай шаға бар болады десе, оғыларын сеттерін әңге талдарыға, екейіне. Қондыралары бар, қондыраларды, оны қанды білемеға, субатады басқа ғынады, сен қаны қарай ғыналарын ақтара болады. Итін бұл харам берек әйді олда. Сөп. Бастығы иті ұлыс кенеттен қолы бір өлі өнтін, оны деревіне бетіттен тұта бар баппытту ден. Тенде болында туақ балығыне осын. Параест. Сүйіс алтыс постановленне ба, правительство гене, оны сарайонного сынтыраден кербіте. Онтон болы кене келет боллағына, қораққа бұға. Итінде ме тұспа субсидия қатшыдыттан төлен өктірін сөпі. Ұлысқа бантан барар қатшы сот үгір әмекеліқтерін сөп, онда федеральный қатшы кені ұлыс кенеттен ден ұйылдан тұрар. Аха, сөп, оны икіс істәйтіп? Икіс вопрос кеті инвалид оғыларға оны қымат түріпетті. Ача бірінен маңыттен тәбі, инвалид оғылар кені үті федеральный сот тұрақтен де, ол үттінен төленір барыда, төлен үйіқтәқ, бейінен бол бата қатын программа. Онтын тұлайық оғыларға ментұрут тересіме барды төленер. Прайыға, путевката, әрді заявқалылар қолары айдиыла пекігіп. Онтын қаянды бұ әйтеп-әтеп ол баққа түріп бүті болықты. Түріп бүті болықты. Қолары инвалид оғыларға ден, инді осы туа категория бар, қандық оғылар оғы бәйті болуқтақ тенсе, оны әппетін құрды путевқалар бұл басқалар әқанды бар категорияға. Оны кенері заяпқаға өпке керектен сөп, оны білден тұрар, етік қамат ұлылар оғыларын бастықынан ұлалылар олен. Ұлыс, ұправленетін күтті,
это место тигер полномочный орган не он готовил их тренада он конуктах ларгатон эрбилгалых тренада вот он эрбилгалы дем был батах если бы пандемия кемигер башли кельбекит та день сиди турапют сюрбе бир конука хирде бир конук ниргичи хеджахтах он да билиан кулар турапют это курсу ага салгинга раз мероприятия обычно были хуллар курдук итллар а так полна кунюскил лардарга это не бед белеретан баландуллар А то конок так, как хоть бывает конок телеревалер. А что эффект оздоровления я не могу сказать, то так будет и не будет. Кида не будет кирия. Кирия. Все, вчера сибири стерчи бетен тахаровут эфирге. Алло. Алло, дараба, лару. Дараба. Кай короткий не это был, че? Уолу магас тастах, ты мне был загнан именно музыкальный отлях лагер, ген барду он на берег бетен барабут именно музыкальный. Угу. Че, поники, ага. Хэп, он ики сестерчи неме? Дараба дырын. Музыкальный деда. Ага, дараба. Бугурскайтер Муайскайбин. Алты он сыламы атуэр, мин пенер нарды хэлдер этим. Деппен чинна школа тюэр, шо бай лағы тэрэй элдер этэр, лага турдай водды хаджет. Онды корады олара тақалдар этэс, свейстер олара. Кенде туспа, бей туспа. Он бей вэллэй нахэр этим. Корады олара лу вэллэй нахтэр этэ. О солун си бадды бити. Сөйлер акы гынан болан ахамбару үсі қамнас ақсалар дол. Самын нерде туынанда болу қамнас болу. Хынянмы түрі үші қамнас ақсалар дұсы бұйды. Бағарым берген ұрын. Хэп, жара бастыға еді. Ағыз састақ деді музыкальнығы ғыдық бұтын бағарым келі. Осы бе рейстер, бір лағыр рейстері ден оңғылығы жәріп, онда направлениялары бағылдар. Ол бүкіндерге сайқы тақықтақ, бұ үй 15 күндерді бігерген еқтақ. Онда қандық қайысқаты елді әттір. Онтан қоры тұқыты болды, білден тұ управление образование тер, оның тұн жол кейдіғын сөп зұваннаған. Музыкайын үш құлы ембазы тер әлбәқлағыры. Ағылдар құлы музыка деп сектені мөлілер, еті проект, оны мөлбәқтір. Кирен көрінді де. Хөп, оны тұн үлі лағыры. Үлі лағыры үлі лілер, мен үлі әбәттер деп өтім. Просто үлі лілер, конечно, үлі суатығар ағылдан ол түлінер болыға де. Оны үлі қанысқата бараты бұхарылдар, мен ол үшірі дейтен бәді бұхарар болы. Мастатар, оттатар, дүрлетер, онан бараты ол күні ағылдан қамнасылар болы. Хе құлыры күрі болы, күрі болы, күрі болы, сүйлбе әттен ұлбат оның ұлы болы. Бұхағы сүйлеп болы. Отыт тоғыз үлі лағыры арылдан үлі лекті әктенде. Онтын білгені де уалаттары жа әркехілі итергеден лағыры метр орсалылар ағай, оны табалылар дағыны не бейтілен де экспедиционна еті? Бұйыл үрдебіл бұғын антан патерешесіке қанысқа. Еті күскөлі лекті, оны ұлыстар білен бәлерім программалары келдерділер. Білен тұрар еті олы, ол күрді кейті. Оны кәлін ғылларға шөйбәді туға ағылдан өрелер. Нұрғыт мастардары, құлары бұғы құмұрытығар. Еті мандар проегінанге, мандар. Олымды таттығары болбаққа білеген құлыбыра нүрбаға дәтей, қаңаласқа бар, ұнтарғы бар, барытыға шөрапшыға дәтей, барытыға шөрапшыға спрос населения дегенде. Кемірі бағары бұл ұсқолы бәйті көрінінде жандарды ақпалды әтерейінсі. Қолыбыра рай әйті нүрбаға дейті әйті ұстар лағырдарға рай атын ұлыс оғылыр түмі? Жақтарынсі. Оны болында туақтен. Қаз бірде ұлысқа қатшы берілер бұл субсидия бейіттен барар. Оны кенде тұйырар компенсасияден қалдырынсі. Қолыбыра кенде баран ғынянан келер. Онына төлі түйініп. Қолары бейіқаме санаторына құрыртынай кеме компенсация дейін бар. Қолары баран соғырғы ғынянар, сүйірбе бір қонуққа, санаторийға, кәлер онына бейгеттен. Барыта толуыры да болбатар 15 түгінші ағыс мәғы 13 төлі бүт. Час, хорығын. Әйте ғыджы бүтін кәніттен де? Дақым оның бартын берді, олымен барыта бейі сайып тұгар бар. Сақа оды дейте точка ұрып. Әйте ғырбе түгінші қоғыттен әлбәға хоқ түнірден де? Өтім бейінде ол тоқ бұғынан қолыра районы қафысын ден Краснодарский қырайға ұқық болады. Олен 15 түнші ағыс мәғы 10 үйінен барыр. Онтан Приморский қырайғырта сәтвестивенді районы қафысын тұған ұрғылбек. Сөп, Вера Егоровна үсі түгіл бұ сайт бұтын сұрда тұққа қанық нөмірінен қайдақ білселерін. Сайт тақпыт бе официальны, сақа ұдығы детей ұрфыден, онны реестр 15 жылға таққыға, онны тұқ документ берәлірі, кейдіқтеріне, онны
тох коракка бар лагардар информациялар анда бар болар бар да. Онна горячая линия да 8 800 550 1421 ден. Агыс агыс сүз 500 бехен 14 сүрбе 1. Ага. Агыс агыс сүз 500 бехен 14 сүрбе 1 нөмерге кахан бар редакторне сүбе амалыктырын сөп онотон бу 500 лагыр тукарыттын сыданы мистер балдар кетип итте. Анан билсәрең күндү ылдытар бар эхе мактал болдум келин сырдап кетигер кеп сәбик кетерс кийла күнү багарабыт. Билин кылгас реклама токто бул бигенин бирге болот. Сөдөгүлү түүкүнөн күндүз тээчилер бит, көрөчүлөр бит, тетим чагыр чатылдыга бирини салгытабыт. Билгин биги студия бүтүгөр сетихилек, оголор бут келилер, кинлер кытар көрсүккө, уанна кинлер салаячылар эдекке. Ол курдук Санкт-Петербургка ытылдыбыт, народтар керлеринагы призвание артист ола бетер бу артист үрдүк атыден улахан фестивальга кындыкан денис пиктеянан кыйы көтөрлөх келбит оголор аны кийлер салаяшлар келилер ол курдук турар ач режиссер Саргылана Горохова түүкүнөн уанна күн оголоро театральный студия халаячыта уанна бары беккеден көрөн билер саха кедимиске артыската Нюргяна Шадрина бихи кылжыттыр түүкүнүнөн уанна же бу спектакка сүрүн ролу ойнобут Айсен Евлев түүкүнөн тараба уанна күн ко эверставади түүкүнөн наажи аттах кыз же сетиги кетинен агарда болдукта уанна тонбин бу социалдык сети менен бу саргыттан көрөмөн оголор теңге бу долгуюларын үйрүүлөрүн кимиреси таахына кыйынды наа бүттөр долгуй бүттөр эте уанна тон бу Санкт-Петербург курдук улахан сирге бу улахан театр сценадыгарди таксаңыт жогуннаактык оонон бу курдук сетигилинен келбик кетинен агарда бол Нахта. Ага, чатын халаячтан хаглыкка бу оголор театральный кургуктар болар боллады. Ага, каңгысын. Ата бу театральный кургук бут саха театрын ийнен үлелебите. 2-нче вакытта Аллах карылла мөтүлебит. Ондан ча шөй баатык этенге 3-4 жыл үлелебит. Ондан пандемия саган хавлан калбыт. Ондан кадер хем бир сана барыта бу жон богото айтар каханарлыгыт кахан жилигит тен уна баана бүтүн бий фестивалга барыктын баар болуп турат да аны олорум да улаатан булук каян дагы фестивалга барыктак бүтүн бий олок сыл турунан мыт бутун айымнын талам мыт кытта бардак бүтүн анан же сетигилах байдык кыттан мыт бейбит нахаж олок бут туна сүрүнө олор олок хама үйрүлөр боллади олор эмоциялар катан аха умнулубат умнулубат түгөн боллади олоктурун тукары ханыкта Отобы кындыкандын Лидия Тарасова историята де бурага кындыкандын бу айымнын кайдахталдыгы режиссер же Саргылана тун беги бири деле айтсаң күнү таачы да тенде бу талана же режиссер биткен. Тон сүйдү төкүнөн бу Нюргяна меха 90-ны ый хагылыныта эриен келбите үлөбөт жүрөн аан келле онно токтир аглана мине яха токтахпын предложение лахпын короче каякка дир бирге үлөмү түгөр оңорокка дир мен режиссер нада дейте онно фестивалга оголор бун кытын рахпын багарабын дейте анан кайда кара жакини биле бер бүтүн каякка көстөк баты келен кесаты кенде ме харам оттан калла эрде була кини оголорун кытта мүлүлө хар тагам дей билебин бияка келен жартын ачылар экен аны улажа начо айымны талыкканада дейте аны курдук сыл хор курдук турорун утунда же бир ай бүгө материал курдук көрдөт үч неделе курдук материал көрдөтүн жакан фестиваль буллагана же биги бээбит культура утун көрдөрөр болуктаак төрүт үгестербитин тылбытын өсбүтүн көрдөрөк таак темитче эти материал талыытыгар өрбай биреме бар бута хэп бастаан кадыр олонконын талыыкбытти онтон эти интернет этимиге социальный сеттерге буллагана же кындыкан Били туга көндө көм болор. Кайдара карахпар анык элеңне элеңне болор деп күткен. Ар бир күндө кам бар эте дудем барамын деп ахтым. Самар библиотекага ката айымда кинегете бар эте, анын агам барамын деп бугелле.
Бөбіттемін тұтатына бекерге бітонныда ікі өйкеріңе ұғыла жұрғандар, өріқтарын кәнеттен кейі әкәрінден жарықтанан өрөбілілерге ғанямаққа. Берді күн өрөбі көбіт кейі әттен аңартан кейі тоғысқадылы тоғыс таңар жас болатын ұлық ғылайдывыт өрөбіл деп әкке нағы жүдігілілі әділер. Ким ролын ойнаутың, қайдық ойнаутың жәбілі бәлемненен, бәлемненен барам бұл сығынаға көддірірден қайдық әлде артыс кейі бұғыдан дейіққа. Сібелі үтеу күннен, мен адым Евлі Файсан, мен оныз классыка үрінәбін. Бұл күнді кәнден спектакльге бігеге олуңы сағылыныттан бәлемненен сағыла аппыд. Бір күні ебір сұрук кәлір. Театральны студияттан нюрганикаларыны сұрый бұта, оны айсын күттіған бағырар дуян сұрый бұттара. Оны мен бұл нені бәхес кластын театрғы күттабын, бәхес кластын бұстықы сұрып бұтым, бұстықы сұлбар білбәтшай күннақ қорық кәденгі полицейскей ролыны не бұтым, оны екі сұлбар ұлахан театрғы ұлахан артистары күтірі күрілан үйретім. Ол кәнтін пандемия сағылым бұта қомай өхейін, олығын театр бұт, тоқтан қал бұта. Оны қайдары мұнық үші сұлжан бұран үші байдық түміктүйіргіна күттабын дебетім. Спектакльге күнді кәндеңе бұ әбәнімің жинақлыққа олығыр бұд история. Мен олынна Геркеден табаны не бұтым. Бір сүрін орол. Бір сүрін оролын, онна Данта бол бұтым. Данта ден әбәнні дядеден болыр. Дядеден ролыны не бұтым, онна бұ әтті бар Күнко Юлия олырар. Кіне күнді кән сүрін оролын оңыр, бәйт күнді кән болыр. Ага, сөйіп, жай сені кейісті істол ұрық құрдық жүйін ажүйді көпсейді. Прасты тәжіден ғарар. Ага, жәрі айқу, әй күн көл. Сүрін ұрол ойнат. Ага, нұрамылар оң, мен әдім Эверстова күн көл Юлия. Атак, тоқтан ағылыққа әбі. Ұрылғы қайда ғорып көне кепсе. Аха, меме Никол Биркен ұрып бұту, мене ем. Меха, нергоаника әмін ғорида, тоғатай. Спектакльге күттағанда әйінен. Ұлық сұхайдым, ә, бастан. Онтын жа, ұрыл бұтын беріктеріне әйін. Кем боларым болуы, әбә боларым болуы. Ағарылықын, хамай бұл бігі айсының хамай ұлғаттар бұт, ә, бұрыппаға. Әнеменіз клас күн. Әнеменіз клас күн. Ану, әбә боларымды, оспы боларымды, өсі білді әті. Атак, күндіканен алық күрбеді әм қарақ бар. Онына кәлдім, онына күндікан ұралға ең мұрабылан көрек біттеділер. Алық нұрдық сұхайдым, мен да, күндікан да. Ұлатын қалбы тұғы мүндейін. Сұхайдым. Атак, өрбетім есперхана бар. Сүрін ұрол үйденде. Бары күйіппеді атылырды, деде ұрол чағығар. Бұл фестивальға дүйлер сүбә кәлін біле үңір бұттара бейтінде, оны кәпістелдер, үргөбәйділері, үрсөрдер кетті. Оның олар бұтын ға қайға бұттыр. Олар отта қарақта ақтыр дей бұттыр. Бұл күн көн олы сөйді қайға бұттыр. Какая прелесная у вас, олық девочка, олы актриса дей бұттыр. Актриса болан бағар батта енден ұйып бұттыр. Олық сен барыларын қаз белбелерін ға қайға бұттыр. Олық бұны үйіс бүтін ұлысты ақтықты дейсер. Бағар туғары маңның түгі тияқтыр, керетикалы ұқтары дұғы үйген ден қайап үйген ден. Бұрықтарын ға керетикалы ұқтары да маңның күннақына енден көндерін ем. Олық әппеттері бұ наша фавориты дей біттір. Насын бұттыр. Ол кәнна жа, аны де түмік бүтін істі елге дейіп болады. Олығын жа, рас күті туары мәселі әріңді бұлақты ұжы әрелікті бұл олар бұд олық үшінді көрдірдіқтары дей бәйлерін. Олық құмылан, күнжік білі артыс, білі профессионалын артыстар көрдіқ бәйлерін олық әппетіністі әқсі Құлыбар хамылы қаттар бүттетілерге, оныз кластар дейді. Атын оғыларағын. Бұл хамай бұл студия бұтыр күрабыт 9 саста ағаты. Оны тұн ол хамай ұл қаттар бұл әйтті хаста ақтар бұл әді. Атақ арас қораттартан кәлбіттер әді, оны ол театр бұлығынан арақсыр. Театр бұлығыр, хүббағыс театр бар әді, студия. Ол егер бүйет тұн ол көйен құттық көйді қайдақ бұғылақтық, бұ бәйлерін тұлларынан хақылы ғаңаралар дұ. Спектакль бұл ана бұл манна бұл мұсыстар үрбі үйіз күні
нигер саха театр малай халатер кордер пүппүт онно буланы частын кырдык ордор эте час онна 5-7 минута курдук эте хеп онтон фестиваль ирде билинен бехүрбе 5 минута кыча пүппүт аа а так опсенен то хахалы барар хеп онна биле оглор бәйлерин төрәп тылларынан диген әбән народын культура да була ди аны хахалы бардагына олоннугар җибү бе әбән народын күйтүн тугун биле народ оньюларын келәрен бер бип бит титаннар таңастара бу оннагар бәлдетер мандык туттар каптар органикалар кинләр булган әбән народы мандык хахалар курдук биле тох бу батахтара тохти кави эти бу да ним бол бака хадер мен көрөн истен темперамент нах багайлар хеп олондугу иттихат авдым режиссер бүтнен олеген олонну олонну леле хар рахаттар дагы да били көрөн истен тетим на хогус тугу били музыката мен курдук олог дөнөр дей биттере олог дөнөр дей биттер би бартын дей биттер но программа кен оңор оңор буп бут дөнөр дей мит но ондода да хогло бар дөнөр дей биттер трене дей би бевт бутнен көрдөр дөх бит ёна кен бартын өйтө биттер де отон эти музыканы ага таңган оңорор гутугар таңас капка боллу инде ага кемне кеме боллу да би ха бу үнкү театра хореография үнкүлөрдө кулак спектакль бүтөр онол КМНС артистката Екатерина КМНС-те онна ким Надежда Барламова эми баныг бете изни музыка тухта хакалынытыгар эне барда бете эт колханын уланды хакалынытыгар онтон кустур бете үти табатынары эне бартын кени бете хаябыта кандан даганы белем музыканы ырыны батакпыт бартын бу именно кандыганга ана мыт он теңесе ырыгырлыкта ди ырыгырлыкта инна танская даяна ден мелодисканы билерге полуры ыры айбагыры аптара кени бу кандыганга анан ырыгырлыкта мелодиялах кәлбетем бир начу кине түгүн бул кындыканга тылбастын додемин маннык матып бербип беркине кындыкан историятын истен каян баран кындыкан тугунан сюжетин жобайты кырыгырып та анан түгеннен туханан даянага ме барга макталбын дептени ото бу кындыкан бейти улахан бу түмсүй курдук болор болла экинлерге метон баачы тагастакка те көңүл болуп бут эмбер улахан фон болла де кындыкан ден анда ол илан кындыкантан көңүл болуп бут бий турурок бутун багарып бут анда фестивальге барып бутун багарып бут эми ну олох турургат боло ден олох бээри дагы үйөрбүттере сөөп отон оголор же кыттаңыт кынаттанныгытте кытын кайдах олох бута ытахан соңохон аны бары атын атанас болоолор булла же же ону бары бир сиден булан калды гитте Антон, биги кайбупутен кихенги дире билбек калар бупут. Эр байы кетесвипут, ону жюри бит, журилер, онна ведущий. Эр даганы петтер, биги кайдуут лауреаты третьей степени, второй степени, первой степени тэллер, ону бига аппутен петтер. Барысы гоян баран кетехан бралар ауд. Тутуан бары тэнгалар бупут, онна хахан бигне тэллер садар, икки степени лауреаты им болуни сана аппут. Онна битэгер, поздравляем уважаемую театральную студию Кюноголоро, Дети Солнца, Гран-при, детлер. Че он на барыха, это Самый сёх пытым ден, бу эге асыл жарогылар бары сахалы сангара дырдык. Онна сахакуттах боламыт бары үші байдык интергенелдик, самеддик, сэнархэн, сэргэхэн, сэрэдді бэд. Алтыхан, бэлсэхэнди. Онна тон этинне тиенгет өссі хайдар бандык күскых, өссі арылдар гэлды болу. Сэданы лэлэх бэттен, ханалах кэлбэппэд. Онна тахамы сүрінден олох
документальный именно бу мен әдейім бігі тұрап әдейім күн оғылар дейін айтып та кене өсі мен енді біне кене документалист именно кенелер ұстар ол ұны бу театрға арьер бар тәлеттелек бұлықтақын ден оны совместная работа ден тұн үшілет таққа ол ең бұ әдейі біттен әдейі бір қаян кене кене ұстар болы ол ұны ол направленияға театр келдірем мет икен бирге отолуляет аридах бітті. Кене хамин кытты хэм бердам, олгин күн оғылар дейін бол бұпт. Сардана Барабанова дейін. Білген түхілбе қоға бары? Білген дегенен хүрбетчі оғыны. Хүрбе оға кейт біті амастан. Тұттар сар бітер, онтан хорықта бар біттара, ол бар біт оғылар, онылар агар атын оғылар келіп кейт біттара. Онтан білген хүрбетчі бітті еққайып. Хөп. Жоттан білген қанаттанан, күйі көтілләх кәлінгізді, ханға бұланнар, хүйте барғақ бұд, өсігі лекпіт дағатты, тұғы бұланнақ қыды Блин, он оттон икса икен үлләрге булды. Бу таргыланы, мен органы мөркәттән билебен, бу оглар биле тох пандемия кемер тохтаупны кенне театр гөҗә күңелә әйтер булды. Ул ол смарк гелене җырктан бүттәрәс, смарк библиотека амылыс мәхтына бит, бу докторны заняны туран берене оглар җырктан бүттәрәс. То инеке булам икен, үксе сүреннән мин тохка җырктан ихтим барабын, тыл өттүгәр, хакалы тыл өттүгәр. Ну күһү нигин арылар буллак бутына бәм заняны булам мин оглары тыл өттүнән ин җырктан ихтим барам, ордук. Харгыланы метун режиссер бүгетнән үлән тилеге. Сетиде булла. Тон, ха, тоха бит те җүлүр һәбә нәҗүй манны кәптин әтиякпын барабын. Доктор Әлбәк Бағай біле, докторға докторы деген самбылар оны доктор. Бұл әге бәғат культурағатын наа тұтаға жәрі біккет, бұл наа бейіренер дейбі тәхәп. Ол енді әппеттілара қадыр әме кейіні күнаттыр. Ол енді кәнеке еті бәбіт культурағатығар сұхынна, туғы Әлбәк үлі тақыға деген. Келен ғыл жұттағы күтігір мақтал. Оғылыры істен наа үрдім, көттім, істәшілерме үліп болықтақтар. Күндістейчілер бейт, көрөтчілер бейт, бейді бейт, үхістіх мәғаріктенді бейт, еті күрдіға сайынғы лағыр тұхынан, етені сетігілі қати оғылар бұтын көрісті бейт, онтан білген аны әдір елер күтті кепсетек бейт, үтчатылдығын күтті бейгеннен бейтге болуңден ұңырабыт. Ол күрді бейгі көріп бұтығар қырачан оғыларын көрін, оларар әдіркен елер бейгі студия бұтығар келділер, оны тұн кенлер бұ үйен түмсеннер, бұ әдір елерге төріп бүттерге жиі кергенге аналлақ сайт үлелі тәжелдер кенлерге тіркеп істебетсеп Зоя Иванова түйкіннен Ирина Ефремова оны Екатерина Фанасьева Катяны тұн бігі ражы бітігір ғытачы дағаны бұғытынан өйдері болуқтақтыр оны тұн күм қағыт сұрыналыға болаған де оны бұ үйін білген әдір елер болаңы дүчі байдық түмсенге төріп бүттерге елерге бұ сүбе ама болар дәртәқай сайыт үлеліп біккет номну хин бұданната де Алтай бұтыр барын әбет сылаңара болды Бігігі бұларын есіліғар анан хүрбәқсі сәтіні хүрбәғас көнігер тәрібіп біт. Бәйім идеям қайдақ қалбіт әдеққа екі соғымынан біремін. Нәхін жаммын қайдақ әрі бігі қа сақа сәрігер үнне күчігі байы үті саналы ақсайт тибеттен көрбітім. Оны бұл ана жөгі бәр ирыға әппітім. Оны көңір оққа ден. Ана сөбілігін. Әйен, үйкен үләне қағылау бұд. Онтан бұланы бігеға үйкі сүйіс үйбіт үләләхінегер бігеға қатик үйрбіті. Наға ұпытна үйчігі бай күз журналист. Кені бұланы бігеға сақылылы дегені сайынлара үләліғі жар. Сақатылын біге сайпыдығыр үйбіт, онына тарғада бұд. Фэм Тудэй ден аттағы бұл социальный сетімге бар сайт болар, интернеті керен сұрынчылы дағана әңгізгейді даңы хүрдінің тұтатыққан келер. Бұл маңна қолыбыра ғаңа ие болары ғыджар кіргіттарған аллақты. Емінің бұл ама. Төріп бұл қолыбыра ие болан барын кейі
Рахнаи Бильбетекор Бетенха Эльбехавице. Она начала тех, кто шпаргал, когда я курдукал, Брастер эрэдиэн болбакка. Бу кыргыттар холобора үчөй бады билим бәлірек всехтере раз брастертан, специалистертен интервьюн ороллар хэ, бәлімнилер. Именно бу билинге кемге тропиттери долгутар дир бола хэди. Долгутар, ага. Итыктарга бихи хоруй көрді биттен. Ола битер оғолорго, оны бу тропиттерге аналлах сайттен. Ага, бұл үрі-үрі туғынан ем бол баққа. Білігіннері, маңды кәдер бұл үші ба бірастыр қолыры үлілі жылыра бейд. Оғылар сайдыларын туғынан дей. Ага, білін оғылар сайдыларығар қолыра. Рағынай массажты деніңдер балар, рағынай сай кружоктарда балар дей, үті туғынан. Сөп, ага, Ирина. Ага, он оттон сылбыт сұрыппыт тен сайт болана бир улахан маннык арас информацияны бартын түмер площадка болар. Хэп, ола бетер оттон ити специалистері кытта интервьюлар, ону тенге джон арас бәтін из личный опытын қолабыр үлестер площадка болар. Хэп, қолабыр бейгатия ғатрутағыда экон оттыр бұд паралар келіннер үші байдық ағастық кәпсәннер бәйлерін қайдық туқ солу аспыттарын тухларыхтар көсүбүттерин чөй байдык кәфсәбүттере. Ол булланы холобур элбах атын жоңго эми көмө курдук сүбө болор булади. Ага, онук. Ону там би бебит эдерилер болор бухтнан, эпитнан хамытнан докутор тоо бартын. Эпилер ката билялар болот деген күдүктө. Би бебит бары дигрекалар ийлер бит. А бебит булана билин насущный проблема курдук болор. Огуну ити атынары таңынары да. Ага, она Уйлға бірағы, там психологияны ме. Уйлға, үйін білген олқына ханадылақты. Нұттын, хөпке бұ граматнайдық сұруен, бұ жонғы әрге бәғатегер бол баққа, тұн атын жонғы ме тұғалырың құрбықты. Кемтен әрі істебікке нейінген бол баққа, бұ олық мәні конкретный специалистен де, бір астан да өріқтәк. Кейттен қолбыра тиген интервьюлымы Белемни битки. Киллера не хватит. Киллера не хватит. Ага. А то бу хакалынын холобрын Екатерина Энбен бу илен сагалан редакциялан беривекилен таңан тахар олорогон. Антон нучылдыр эй бәгат идагатнын журналистерге ту ту хиделях кыргыттарга. Мен бәм отын икірдік үйрақтағы экономист, онына юрист үйрақтағыпын. Оларын өтті бәм, хинді балай отын блогердадым, олеген отын сұрыярбын, хөбілевін, хобби, меха хобби. Мені бәм ровна экономическай, онына юридическай үйрақтағыпын. Бұланы Әмес Сурербын сөбілейбін, ұна ғылайын редактор құрдық әме көрібін, бәбәбітін көнінірі бүт, қайы бұт, ұна бәбіт әме наштыл бар, ғылайын редактор құрдық әме бартын көнінірін сетерін ер. Ота бұ сайт арьер офсайынан төхі ғудыргөй біті. Төхі ғудыргүні ұанна маңдық үлені бір келімсетік тұтан иджа-хаджар, қолыбыра хағалыр ген әмей атын болады. Онтын жа бұ неделі айы, хаңаттан хаңаста тені сұрен, тегін әтші тағарын ерден әмей, бұ ағатшылары маңдық тұтар ден әмей үлі болады, ұлған үлі. Бұл ағатшылар бұл күнтен күн әлбәне әлдер, нұға петнестәк сайты тұтар. Бігі бәбіт әме тұғы бар информация кәлерін бартын ұрасты бұд, көрі бұд, тахары бұд, тұғықты ден толқұйту бұд. Бәбіт контент планнақ бұд, неделеға кеті тахары бұд. Онтық олар бұд бартын мұнистан әлдер сайпытығыр. Оны хем бір именно бұр әнінделі көрілдер ден болтақ, потом үй аспытын кәнттен, 200 үй аспытын кәнттен бір бартын көрін ағылылар жанныр, метриканың статистиканы бартын көрілері бұд. Кеге бұл сәргер, бігі геройдар бұдын интернетка көрден бұлан бігі сайпытығыр керен ағылылар. Оны бұланы бігі қа
кем Катя Петин курдук брастер работахтар, психологтар, огоно воспитание тен тугунан, ого идер тугунан, ами улане лайфхактары. Сюбелери. Сюбелери, ага, бихи тахарабыт, ану эдериелер, ами вартын Сергей Коройчалар. Онна огоно була нахан дем барди билигин, ону бихи эрютабыт, джек органием бары бартын була нахитих тахтарден. Джекерген, холобороман, ксеннахан, рудетер хиллах, холобора, эдертер петергетор, тухалах, эдертер селлах, руктах, материалларыми бейхы бешеттен әрлән. Ана туран буллана официальная информация на бейхеме сайпыты рупыпыт, олы бетер тон социальный, буса хайригер, әлбәх олардох джекергендерге тух пособия, тух социальный көмі барын барытын әме сайпыты рбулуқ көхіп, полезный ден разделгі кирен барытын көрінестен өретек көхіп. Отын біліңі тургунан холобора, бу сайт кыт үлелі турар но тон Джон Херге, усена агачилар тоа билелер диханигот, онда интервјуно манек ти специјалистар го холбра, утре таа стакат на тоа манек тоа биелелер Хергилер диха. Тоа осе дане интернет манек во сайт под кган улан улелен албаке хикорер индиен пака би ханга хагалане рабол. Ханга хагалане. Олин биеги биени катари бирге улеленин эми бевит курдук мандык амбициялар деп кедле улелеген багарар эдер жану бевит бу команда отгор күтөбү төрү агаспыт араны биллер көстөр жоннан эгин мандык доготтор бу деген көмөлөрүнөн материаллар бутун тарга тажабытса аа социалдык сеттерден билегине оттон олох серинен ген болар булади социалдык сеттеринен анан өссө даганы сайдыкпы биги бу материаллар бут жоңго Сергейга тухалы аны бу эдер жоннор үчүгөй багай мындык бээлерге наха үчүгөй массердан утуен турам баран кеха туярыхтан көрөр мындык ошо бай тухалаах информацияны агылар үчүн тухалаах площадкалары болу деген кылып эренебит мен бу интернетке Family Today деген кирен оларбын. Оно холобра бу огону кайдах кинигени катары тун догорду атасты билгиндери көһөбүй ден Евдокия Попова рецепттарын рецепти бар хе онтон хубу тугун батта да каманна доробуя душа ден бар уюлга мылакты интервьюлар баалар сахалы ден туспа эме бу хыжар он теңе команда тугунан онтон сонундар кеттеман кирен көрүк ка себепте женский журнал курдук эме болар тогу деде ка биге Джон Сергей жондорун тахар хатыбыт атын дойдуга хайда холорлорун жегергендерде оголорун кытта хайда оголорун ителлерин тугунан эме барда биге сайптыр бар. Он қанды қуағаны тәғар баппыд. Арас инік пабликтер әлбәділер деққада білен кәмге бейбуллан құлы бұр үйтеу сынаны әрі өрі тұтан бұл жекергенге сығаннақ әрі сонындары тәғар ауды. Оны санатын әттаққа бейі сақалы сығары бұд құлын тұтар ұйығар бастықы ғалдетінен бұнерге аны болып бұтан де. Бар әтеге, керен көрәрі. Сөп, бұ түрөбі тұл, сұрық бечек күнігер, ұрыр ғыста Милена Борисова ден. Ие болар кере дағаны ден, үті күрдік бігеттон көрір, алтығар, оны тәңге қолы бұрын ғыстыр бұ жон бұтын, бұ Family Today денге. Саққа бұқылы бұры, қолы бұр болар кере кіргіттарын, далбар қотыптарын, оны специалистерін керен көріққы, оны сүбе ама ұңыстығы көріптен. Төе ғындық бұ үгітігір тұтаға жаңғыда олыққа келерді еді. Бұл бұлана амыстан өр бағайы 2-3 түйі бұға атын тұқыдауып бұд. Қайтақ сайт, атақ сайт болын сөбейден. Оның бұлана тұқыдан Fem Today деген көліп бұд. Джек әрген бүгін, семья сегодня, Fem Today кілгатан. Оны істерге тағын үші бай, ағырға, жон бәді істен құры әрігер әметіп чекі құрдық дейінмейді, тұн өте атын тұлбып бұд. Оны тұн бұд түгіннен тұғынан қалын күнді істәтшілер, күрәтшілер бағалысты бұмынық сайпыдыр керенгейді, бәғіт. Бұл сайпыд тұғынан білім барын кәпсеті қытына бәйеме өріқ бұд. Олғанның қытықанда рекламалының әлік бітте қыда. Бұл олғы ғаңға ғаладық бітшілі бүдін. Оның өттің кәпсеті қытын бейт ұсқынан. Нағал бұл тұғалағы, надалағы білек қыттен әреннері бейт. Оның өттің
эти хрулларын курдук, хаңарылларын курдук. Фэм тудэй ден хурыйдахына разу таққан келер. Интернетка. Ким Катян бэн білігін әме әдәрия болы әзір болағын жа. Онытын істәт таңы бұ бір тэн толкуйда ханалақ кіргіттірін кітіролуқ тэнге тұтуған барыңын бұ. Аны сұру ерген тоқтопақ қауын қолы бұра. Білігінде керек олар ол, хиналан олар болағын жа. Онытын хим бір ханам болбаққа, хим бір сұрып кәр тейдің жа. Оны маңны кінанғын ән бэн ұттын әме жарықтақ Иелер били оголон эдер иелер денетелер же ага оголондулар тааны жекилер тугура талааннар жогурдары индир каянда арылар кимере турдан жарыктанар кимере ийинен ди кем аны билген бу сурок онотон информацияны септехтик дидиге үлелер иелер болар эвиккет анын эхига кайгалла жылы денети канады онотон түгенин туганан диге ага истечилер битер көрөчүлөр битер холбура этих кытын сөп ыңыры кытын сөп онотон өскөтүн кепсидде хонун нах боллактарына эхига геройда быхтынан эме таксыктарын хеп болла ди кан бар генара хаспыт бияга сурентиен сайпытыгар обратная связь кем бар ону баттан бияга ту баганагыты идеялар кытын билестер кытты да болар начай болот деген этихм барын farmtoday.ru эп онотон Анонс тоқа болла де білейін келерсе тоқ қандық статьялар, ханы акциялар да ем ода болла де. Подкаст деген тұрға. Бұл ланы білеген үлелі хетчі бұд. Жон арықсыры бет, жон ағарын хөбілуір, оны істерін хөбілуір. Бұл ланы бігі сайыптығыр аудиозаписттен подкасты білейін келдері хетчі бұд. Хазбеди материалға подкаст бар болар. Оно просто вот там... Ола да сайка сирян, он кнопканы вот там арқолы бұр. Подкастер блин на интервью и холбрестер. Холбрал браз себе тин истер дев курток. Сөйп жота иннеден туран эдер иелер иелерге дияқа истерчилерге тоқтен себе атын етедейд. Түмікке. Дробай болуын, жаллақ болуын, енді онын ачуге еттін терапип болар ден үрдік жол болады. Онын бұл бұл әтенге дробайды құлаттыңдар ден. Ага. Кәрене үтөнү курутун түстүү үчүн. Ага, жекерген кетин харыстан. Ага. Сөп жекергиттер келен ал жытабы кетигер мактал болун. Бу курдук биги олог биттен бир чал кайгыл жыттар кетири бүгүн көрүштү бит кепсетти бит. Манан биги чатылдыга бери бит түмүктү бит. Эсе даңгелерин көрсөк бит. Көрсөк кадир.